Senin sesin yavaş yağmur, mektupların bana ilaç. Koz yaş biter, koz yaş hurur, bahar geldi harılgaç. Мне нужен голод для вдохновения, для осознания. Варю свой кофе, он выкипает и обжигает. Я снова путаю, уйдя в сердечные полупризнания. Меня прожгла реальность с холодом. Она не тает. Крымско-татарская поэтесса Алия Кинджиале провела творческую встречу с читателями. Такие встречи дают, конечно, силы, потому что когда ты встречаешь единомышленников, людей, которые понимают тебя, то это вдохновляет и хочется еще творить. Творческая встреча – инициатива проекта «Арикет Вахты» и газеты «Крым» с целью поддержать издание первого сборника Кинджиале. Книга «Физа» доступна по предзаказу и будет издана в конце сентября. Біз бөлек тешебізге, яғни Алия Кинджиаленің жиынтығы шықмасына қол тұтмақ істедік ве түсіндік насыл мүмкін қол тұтмаға ве бет бұл ән мерақысы мен білесем бет оқуыжылар үшін мой лифтін көрішмеге өз сайфелерінде html-ларда өз шейлеріні мұтаға қоя ve анда çeşit türlü mevzular var. Hem lirik, hem siyasetine de bağlı. Gerçekten böyle akşamlarını, böyle tedbirlerini bek sağınam ve Kırım tatar tilini yaşaganını, bizim aramızda olganını hissetmek benim için bek mühimdir. Gene de bu şairnin eserlerini okuganda çok öyle derin fikirlerge dalam. Men çok işittim Aliye Kinджиале hakkında ve şimdi işittim onu özüm dinlemek ve bilmek ne onun yanı kitapta olacak, nasıl şairler, akıllı fikirlerini mülkün işitmek. Bizim edebiyat hakkında, şairler hakkında, dan suallerini vermek, istegen suallerini vermek elbette. В ходе встречи Алия Кинджиале читала стихи, а также рассказала о будущей книге, отвечала на вопросы гостей о творчестве, критике и даже личной жизни. Алие говорят Алие. И во всем, что написано, ты, говорят, виновата. И вот эти кривые, косые этюды заката, и вот эти невзрачные пятна твои на луне, и дорожная пыль у тебя на лице, Алие.